Koṃ lejoñjoñ ta kiiō neba kaebuñ ejān ḷō in. Koṃ lejoñjoñ ta kiiō neba kaebuñ ejān ḷō in. A jidiñ itaal ṃan eo itaḷọk tọ eo a tọ eo jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidami pim. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe im nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an ema kōrā tōppa taitōḷ e jijet liej. A inene jeplik tōwaj. A koṃeḷ im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab eutak in im kato jādān nene koṃḷọk rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, en men ej raan ke ilo wain. Raan ke iwain ipinnin ta ṇe aṃḷeḷap bwe roro pinnin jikajekjek, jenoan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt meḷañ ri-kwōle, jibukwi tok eañ, jibukwi tok rōk, jibukwi ṃani ri-tōl ie, ri-tōl ie, eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañtak letak rōktak juon im ej leptak wōt murmur iar itaroa kwōlọwi eaña kwōlọwi rōka jepḷatak amen ruo eo jokor inoko jokor jokor noko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elpọpọñḷọk wōj idik-ḷọk ṃōk ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan rālik im ratak. Lọle, lọle, erọl wain kiiō im tōr kiiō. Lọle, lọlur eḷaññe im jejetak eañ, jejetak rōk koṃro eḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in aṃ im ḷọk ej, ej jikrōk ṃaan wain, āne pikar ej, a tutu elōñ ilọmṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im jikrōk in, poon in ej in tok ṃae jiṃwin detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik na jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rōjañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen eñin Alele TV program eo an mejatoto, eṃōj an ḷeoretok mejatoto in adwōj. Ilo iien in jekōṇaan bōk ilo etan Alele eo ami wōj ilo peḷaakin aelōñ kein kab ri-jerbal ro ije ñan naan in karuwainene ko reṃṃan im erektōk koṃ ilo eṃṃakūt in jọteen in adwōj ilo iiō in ekāāl im eṃōj adwōj uwe ioon im jujuri. Jej lewōj jet naan in iọkiọkwe kab karuwainene ko reṃṃan ko im renaaj kañōl eok ñan aṃ koba ilo eṃṃakūt kein kab laajrak kein ioon mejatoto jān kiiō ṃaanḷọk ñan ñe enaaj ṃwijkōk iien in ad ioon mejatoto. Kōn men in likatōttōt, lọk ar ebboḷoḷ bwe kwōnaaj jerata jān eṃṃakūt kein me rekaitoktok limo im kabwilōñlōñ ko rejjab itok wōt ikijjien kabwilōñlōñ im kaitoktok limo, ak rebar āinwōt kọrujlọk kōj ñan ad meḷeḷe kōn kōjmake kab men ko bwinnid. Kōn men in, ilo iien in jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im kajjioñ ṃōk bwilik ṃaan iien in ad wōj, ak eṃṃakūt in ad wōj, ilo ad wōj pād iuṃwin laajrak juon, im bōktok doulul in rādik eo jān Wūlkae, ak lōḷḷap ro jined wōj me rej jurake doulul in rādik eo ije, ñan aer kōpeḷḷọk juon al ñan kōj, eo enaaj eraktok jetōbōn iiō in ekāāl kab tūb eo ñan ad wōj ippān doon eo juon itok limo eo emāāṇāṇ. Jouj im roñjake ṃōk al eṃṃan ṃōn in. Jej kaṃṃoolol lōḷḷap rein wōj me rej koba ippān doon im ṇa etan doulul in rādik eo ilo Wūlka, United Church of Christ, kōn al eṃṃan ṃōn eo raar jerak im jino bwilik ṃaan iien in ad wōj. Ak kiiō jenaaj eṃṃakūt ñan laajrak ruo eo im enaaj bōktok juon ennaan kileplep kab aorōkrōk jān Alele eo ami ñan jabdewōt ro rej jitōṃanṃan ilo TV ko im eṃṃakūt ilo eṃṃakūt in an jọteen in. Jouj im roñjake ṃōk ennaan aorōkrōk in. Okay. Bar juon alen ikōṇaan bōk jidik iien ilo program in TV in an Alele im bar karoñ koṃ wōj aolep ro ṃōtta ilo Ṃajeḷ in kōn jerbal kein ad me jej jerbali ilo Alele jān iien ñan iien ilo ad kajjioñ kōmouri wōt eḷaptata kajin in ad im ṃanit kein ad ko me reṃṃan im jej aikuj kōmour im dāpiji. Ikijjien kajin ilo kar Tijeṃba 18 raan eo, eṃōj an kar bar doulul eo ak jar eo jej ṇa etan Jarlokak, meḷeḷein jar in lolorjake kajin Ṃajeḷ, kajin aelōñ kein. Ilo pālle rej ba Language Commission, eṃōj aer kar bar kweilọk bwe ren bar ḷōmṇake ta ko buñtōn ko rej aikuj bōki ñan ad jipañ doon pukot kilen bwe kajin in ad en wōnṃaanḷọk wōt im en kajoor wōt. Eḷaptata rebōltan jipeeḷ ṇe me kajin in ad en kōjerbale. Āinwōt ad wōj jeḷā bwe kiiō ejañin wōr juon jipeeḷ eo ekoṇ im kōjwōj ej jiṃor errā kake im ej jerbal ippān aolep armej. Kōjwōj kajjojo eoktak ad wōj jipeeḷ jān doon, jipeeḷ kajin Ṃajeḷ. Innām ekkar ñan kar kweilọk eo ilo 18 raan eo, ro me raar kweilọk uwaan Jarlokak raar karōk bwe jouj im ḷoor jipeeḷ ṇe ilo dictionary ṇe me ekar kōṃṃan ilo University of Hawaii bwe eṃṃan karōk an jokkun wōt juon an jipeeḷe aolep naan, ejjab ukoktak naan ilo ad jipeeḷe. Innām wāween eo juon in bwe jen maroñ in dāpij kajin in ad, en jokkun wōt juon im juon wōt wāween ad wōj jipeeḷe jān kajin in ad, en jab ukoktak jān doon. Āinwōt waanjoñak kajin English, juon wōt wāween aer jipeeḷe kajin pālle. Innām jibadbad eo in me Nitijeḷā ekar letok im ekar kappeiki doulul in ak jar in, Jarlokak, bwe ren leḷọk juon elmọkot eo ñan Nitijeḷā ikijjien jipeeḷ ta eo jen kōjerbale bwe en jerbal ñan kajin Ṃajeḷ. Innām jipeeḷ eo ilo iien in, elmọkot eo im jaar karōke ej jipeeḷ ṇe ilo dictionary ṇe, im jekanooj ṃōṇōṇō in karoñ kōṃwōj kake. Meḷeḷein bwe jān kiiō im etal, koṃ naaj lo ṃōttan jar in ilo an naaj itoitak ñan jukjuk im pād kein adwōj ilo Mājro in kab io aelōñ ko ilikin, Kuwajleen im joko jet, bwe ren jino kōmeḷeḷeik kōj kōn wāween an jipeeḷ ṇe ilo dictionary ṇe jerbal. Innām jej kaṃṃoolol bwe juon in wāween eo alikkar jekōṇaan karoñ kōṃwōj. Ilo naaj bōlen program in tokālik, inaaj kajjioñ kōṃṃane juon iien ilo aolep iien program kein an Alele ilo TV kab ilo radio, bwe jen kōmeḷeḷeik wāween an jipeeḷ in jerbal ñan ro reṃōṇōṇō in roñjake im loe, aluje ilo TV ak roñjake ilo radio. Innām inaaj kwaḷọk alphabet eo an jipeeḷ in ilo naaj program in an Alele ilo wiik in ej itok, ilo Juje in ej itok. Innām ālikin Juje in inaaj kwaḷọk jet karōkan alphabet in me ej jerbal bwe jen maroñ in kōjerbale ñan ad jipeeḷe kajin in ad im ilo ad naaj jipeeḷe im joñan wōt juon, jokkun wōt juon, jej kōjatdikdik bwe enaaj mour wōt kajin in ad im ejāmin mej. Kar naan jidik eo ikar kōṇaan bōktok ilo iien in. Kaṃṃoolol aolep kōṃwōj im eḷaptata crew eo an METV bwe rej jerbal im en im kijenmej kake āinwōt an aolep adwōj ilo Alele im ilo Ṃajeḷ in kate kōj bwe kajin in ad en mour wōt. Kūk im dāpij wōt kajin in ad bwe en jab jako. Men in wōt, koṃ kanooj in eṃṃool. Jej leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan eo ear bōktok naan in āinwōt ami kar loe im karoñ kōjwōj kōn juon naan eo me eobrak kōn meḷeḷe ko reḷḷap im reṃṃan im reṃool im jej aikuj kōjparok ilo ad roñjake im bōki jab roñ ñan liaakḷọk. Kiiō jenaaj pād iuṃwin laajrak jilu eo me ej pād ilo eṃṃakūt eo an jota in rainin. Im ilo laajrak in jenaaj lo juon bit jān juon iaan jebta ko ilo aelōñ in Naṃdik ilo kar iiō jab eo kiiō. Jekar roñ, ak jenaaj lo kiiō. Jouj im roñjake im kab lale ṃōk. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan ri jebta rein kab jebta eo jaar lo Miroon. Im eḷaptata ro raar bōk eṃṃakūt in im bōktok ñan Alele in amiwōj bwe jen maroñ loe jetōb Kūrijṃōj eo ioon Naṃdik ilo kar iiō jab eo kiiō. Ñan rein jej kaṃṃoolol er im ilo iien in jenaaj likūt er im wōnṃaantak wōt ñan laajrak emān. Im ilo laajrak in enaaj bōktok juon pija eo ekkā ad wōj loe ilo tōre in pitōk pein jibwid im jiṃṃaad eo me ekkā an kōjepḷaak kōj wōj ñan elōñ iiō ko remootḷọk bwe jen waat kobba er im lale kar ṃakūtkūt ko ilo iien jeko. Pija in koṃij pojak in reiṃaanwōj im loe ej itok jān collection eo an Jook in Tebōr im kōṃṃane ilo aelōñ in Jebọọd, Jālwōj. Ilo pija in koṃij reiṃaanwōj im loe ewōr jilu eṃṃaan ro rej jutak im ḷōṃarein etaer ḷeṇe Ianmiñ Alfred Kōppālle, im ḷeṇe eoḷap ej Edward Milne, im ḷeṇe Tuanbwij Maroñ ilo reiṃaanwōj ṇe ami ej Domingo Dibrum. Jilu in eṃṃaan rekar jet iaan rijikuuḷ ro ilo jikuuḷ ko an ri-Jāmne ioon Jebod ilo tōre kein an ri-Jāmne. Im Jāmne ej rule aelōñ kein adeañ. Ilo kilaaj in kaddiwōjḷọk eo ilo iien ṇe, 1910 iiō, ḷōṃaro rekar utiej tata im jej ba top student ak rijikuuḷ ro raar tōpḷaḷ errein koṃij reiṃaan wōj im lo er. Ḷōṃaro in ruo, Tuanmiiñ, Alfred Kōppālle kab Edward Milne, erro ar diwōjḷọk im kōn aerro kar jimaat, erro ar jerbal ilo juon company kileplep eo ekar jerbal ijekein etan Port Phillip. Erro ar jerbal ie im manager ie. Ālikin aerro bōki diploma ko aerro ke erro kar diwōjḷọk jān jikuuḷ in Jāmne in ioon Jebod. Ak ḷeṇe Tuanbwijmaroñ, Tumiñko Tibrom, itok limo eo an kōn jeḷāḷọkjeṇ eo bwe en juon kaamōtō ri-kkal ak engineering im men kein. Ekwe ear jerbal in ekkal im kaamōtō, ṃōttan kaamōtō ro ṃoktata ewōr aer jeḷāḷọkjeṇ im raar jerbal ilo aelōñ kein adeañ. Ḷein ekar jab jerbal in kaamōtō wōt, ak ekar barāinwōt jekjek wa im kōṃṃan aolep men ko ej kaamōtō ej kōṃṃani. Ak men eo ekabwilōñlōñ in ilo kilaaj in kaddiwōjḷọk eo ilo 1910, erraṇe ḷōṃaro rekar tōpḷaḷ. Raan kein jej lo wōt bwe eḷaññe jikuuḷ ko ad rej kaddiwōjḷọk, ekwe ro rej tōpḷaḷ ilo grade ko lōñtata reṃṃan, A plus ak A minus, ekwe rej dien buñbuñ, ekwe kar baj dien buñbuñ ro an iiō ko erraṇe. Im ḷōṃaro ṇe ruo rej jān aelōñ in Likiep, Alfred Kōppālle kab Tumiñko Tibrom, im Edward Milne ej jān aelōñ in Epoon. Ekwe eñṇe kar pija eo ṇe, ej itok jān collection eo an Joachim Tibrom ekar pojak in pād ilo eṃṃakūt eo an jọteen in rainin. Iuṃwin laajrak emān, im eḷaññe elōñ kajjitōk ko wōj jān ri-alwōj, ekwe jekadik jeḷā wōn rein jenaaj tarro nukier im bōk information ak meḷeḷe ko reḷapḷọk ippāer. Juon eo eṃṃaan ej jeb ilo Alele rainin im etan Alfred Kōppālle, ej etṇake jiṃṃaan, jiṃṃaan ṇe Tuanmiiñ ej jutak. Meḷeḷe ko rej pād ippān eḷaññe kwaikuji. Ekwe jenaaj kajjioñ ṃōk door pija in jān collection eo an Joachim Tibrom iuṃwin laajrak emān. Im ejja ilo laajrak in wōt, roñjake juon al jān juon iaan jebta ko an Mormon ilo kar iiō jab eo kiiō. Jouj im lale ṃōk. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol jebta in jān Mormon eo me juon iaan jebta ko kar ilo Mormon ilo iiō eo kiiō im bwilōñ kōn Jetōb in Kūrijṃōj kileplep in, ekar pout er im dāit er, āinwōt kar baj kōjooj ilo kabuñ ko jet. Ekwe, jenaaj eṃṃakūt, ālikin ad leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan ri tōl rein kab ri al rein aer, im itok ñan laajrak ḷalem eo im ej bōktok ñan kōjooj Mister Manutul Lokot, ri bwebwenato eo adwōj, ñan an kōṃakūt mejatoto in kab eṃṃakūt in kōn bwebwenato eo an. Jouj im roñjake ṃōk im pād ippān Mister Manutul Lokot ilo iien in. Inaaj bar kwaḷọk jidik ainikien ilo ālikin raelepen rainin. Meñe bwebwenato in aō rejjab eṃṃan ilo ami roñjake ak in kab et ke Alele ekar bōjrak in baj āñin tok e baña in wōt in kōnnaan ilo jikin kōnono in. Im jekdọọn ñe enana bwebwenato kein aō ak koṃwin kab jouj im baj roñjake wōt ak men ñe renana ak ebwe bwebwenato in aō kiiō ij bwebwenato kōn ruo rūtto ro rej pād ioḷapen Ñanmej iien kiin Ñanmej Likḷọk tuiōñ jidik ilo bōklien jān. Ekwe, a rūtto rein, eta lio Lañaltak, eta ḷeo Ḷojali. Jerbal eo aerro aolep raan lio ej ejjaki, ak ḷeo ej kọkọḷ. Āindein aer jerbal ṃaanḷọk, etal, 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 im ḷak bar to, lio eba, ta ḷe kwōj baj kọkọḷ wōt ak etke kwōj jab itōn aortok kijerro, kwōj kọkọḷ bwe en laṃōj tōrakinmuin ke ebooḷ kōn kọkọḷ ak kwōj enke tōrakinmuin im ta. Wo, ak kwōj jab itōn kōbaru ke lale ṃōk ebooḷ poon eo, booḷ aolepān lowaan ṃwiin eo ke ejjaki, kwōj tartak ñan wōj ei. Ak kwōn jab ukōt kōnnaan ak kwōlo ñe āindein aṃ jab eọñōd ke, eṃōj aṃ etal jān ṃwiin. Wūdiddid. Ta, make baj ḷap in naan. Ekwe. Etal im ḷak juon raan eba ekwe. Ioḷ eba to aṃ jidik eḷak eo ekwe. Wājem jān kijeek ṇe aṃ. Im kōjak uṃwin aṃ. A uṃwin ta ḷe. Naaj uṃwin ta. Ke ejjeḷọk jabdewōt ak ij itōn eọñōd. Kwōnaaj eọñōd ak jañ jekjek wa. Uwaak. Ta ḷe eto jekjek wa. Ejjab to aō jek juon wa. Ak kwōn jen wōt uṃwin eo ak ij ba jān kijeek ṇe. Kōttar ija kōḷmānḷọk bwe en ṃōttan meja. Jab ettōñ. Eṃōj. Etal lio im jen uṃ eo. Ak kijak eo ewaat im kōpepej ba eo an im ḷak dedeḷọk. Eṃōj etōptōt im ḷak ewōr juon to ijeṇ kiin wōt iaḷ eṇ. Ejaake toḷọk ba eo ijeṇ, eba, ḷeo jo, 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 ai lallōklōk. Ḷeo jo, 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 ai lallōklōk. Lallōklōk kiluji kura kōṃṃeñūr, kōṃṃeñūr a kōṃṃeḷuj, kōṃṃeḷuj a kōṃṃeñūr a, kōṃṃeñūr a deṇeñim, kab laklak neñim, lak, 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 lak. Eṃōj. Eba ioḷe, epipertak eo, depdep ijin epipertak eba ioḷe, likadeded eo. Ak ebar jake tok ba eo, kijak eo elukkuun jeḷā kiin mour eo ej kōṃṃane kiin, bwe eṃōj an mour eo kiin, mour in jino ak mour eo ej kōṃṃane kiin, ekwe enaaj alikkar ekar wōt etōpōk kiin. Ḷeo jo, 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 ai lallōklōk. Ḷeo jo, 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 ai lallōklōk. Ḷeo jo, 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 ai lallōklōk kiluji kur. A luji kur a kōṃṃeñūr a kōṃṃeḷuj a kōṃṃeñūr a deṇeñim. Kab laklak neñim, lak, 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 lak. Epipertak juon iepān bwiro. Eḷap men eo ekōjak in ak ḷeo bar tok kōṇkōṇ ke a juon eo ke ej ṃōj kiin juon iepān bwiro. Jalen. Ikekwe lio kar kajkuri im ba eñak eọñōd jān ḷōṃaro ej. Ebar jake tok ba eo. Ḷeo jo, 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 ai lallōklōk. Ḷeo jo, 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 ai lallōklōk. Ilallōklōk kiluji kur a kōṃṃeñūr. A kōṃṃeñūr a kōṃṃeḷuj. Kōṃṃeḷuj a kōṃṃeñūr a kōṃṃeñūr a deṇeñim. Kab laklak neñim, lak, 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 lak. Ekwe, laklak eḷaññe ajri raṇ koṃ jañin kar meḷeḷe kōn men in laklak, laklak. Ilo iien ko etto rej rupe jilel ṇe. Eḷap, im kein aer jowan ro, ak itōk lime dān bwe etto ejjeḷọk kab men kein wōj. Ak jilel ṇe rej kōṃṃane, etan men ṇe ke rej kōṃṃane laklak. Ebar epipertak eo, ḷōjñaan, Bar joto ba eo. Ḷeo jowa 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 ilallōklōk. Ḷeo jowa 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 ilallōklōk ke ilujekur. A lujekur a kōṃṃeñūr. A kōṃṃeñūr a kōṃṃeḷuj. Ar kōṃṃeḷuj a kōṃṃeñūr a kōṃṃeñūr a deṇeñim. Kab laklak ṇeñim lak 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 lak. Ipibartak eo eole. Juon kilkin iaraj. Mour ko mour in kōjak eo, relukkuun kōjak bwe ej mour ilọjet ak kein ej mour in iien. Ebar jaketo ba eo ba eole ipibartak eo. Jepak jerjer. Ebar jaketo ba eo. Ḷeo jowa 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 ilallōklōk ka ḷeo jowa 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 ilallōklōk. A ilallōklōk ke ilujekur. A lujekur a kōṃṃeñūr. A kōṃṃeñūr a kōṃṃeḷuj. Kōṃṃeḷuj a kōṃṃeñūr a kōṃṃeñūr a deṇeñim. Kab laklak ṇeñim lak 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 lak. Epibartak eo ḷōjkaan, depdepi ḷōjkaan. Eole. Ke, ao, kwōḷe kwōj, iba bwebwe kwōḷe. Kwōj baj lale ke añiō eattōḷ turin uṃ im kijeeki, ak kein kwō bar ipibartak ṇe ḷōjkaan bwe en elmeir. Ñe kwōn jab kōnnaan ak kwōn baj men eo bwe kwaar inepata ippa. Ña io ibar joto. Ḷeo jowa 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 ilallōklōk. Ḷeo jowa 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 ilallōklōk. Lallōklōk ke ilujekur. A ilallōklōk ke ilujekur. Lujekur a kōṃṃeñūr. Ar kōṃṃeñūr a kōṃṃeḷuj. Ar kōṃṃeñūr a kōṃṃeḷuj a kōṃṃeñūr a deṇeñim. Kab laklak ṇeñim. Lak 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 lak. Epibartak eo mokōn kijjoñjoñ. Eba eoḷe, ña ḷe ij bani men kein. A ḷeo ba, kwōn jab bani. A eḷaññe etke kwō ba kwō bani men kaṇe, ek kaṇe, ke ij kab naaj eọñōd. Eḷaññe kwō bani kwōn bōk eọñōd wea ro kab jāān. Eṃōj. Eba ekwe, iien eo aō āliktata ippaṃ in bwe etto wōt aṃ baj jilkinḷọk eō ak kein ej bōktok iep in kọkḷọk an, a baj eba ekwe, iọkwe eok raan eo arro āliktata ippa doon in. Im wānḷọk, wānḷọk, ba ñe lio ejañ. Ejjañ lio ij ba kwōle, kwōn jab jañ bwe naan ko aṃ kaṇe rej kọkkure eok. Wānḷọk etan im ḷak buñtaar, eilik im wōtak iar tak. Ba ñe lio ejañ im wōtlọk dān mejān ṇa ilaḷ, ekar jab ba, kwōj jañ wōt ak ejjeḷọk jān jiṃwin eo bwe en oktak. Raan eo āliktata in. Wātak, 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 im ḷak reiliktak iar in Mājro tūro, ejepak wōt, ebar wātak wōt. Wātak, wātak, im ḷak ar in Arrak, eḷak reitok, ejepak wōt Mājro, wātak wōt. Wātak, wātak, im ḷak eoḷap in tak Wōja, eḷak jar ireitok, ekwe ebwe an tọọlọk Mājro, eba ekwe ebwe aō ippād ijin. Iien ej pād iar in ṃweeṇ Wōjale. Etal eṇ Ḷojale, ak etal eo Lañōltak. Erro ḷak kar jepel jān iien eṇ rainin ak iba ekwe iọkwe kōmiro ak erro ḷe ṃweetak. Ekwe, ejjeḷọk aō bōd, eḷaññe bwebwenato in aō ejjab ṃōṃan ilo ami ak jen etke kijak Alele ak eḷap. Koṃ kanooj in eṃṃool, ejjeḷọk aō bōd. Ilo etar wōj jej leḷọk juon naan in kaṃṃoolol ñan Mister Manutul Ḷokut. Ej enaaj eṃṃakūt jān laajrak 5 im pād iuṃwin laajrak 6 eo im enaaj bōktok ñan kōj juon piit kakijoñjoñ jān juon iaan jebta ko ilo Pukot ñan Jisōs. Āinwōt adwōj kar roñ peḷḷọkin ke jebta in an Pukot ñan Jisōs elōñ part ko ilowaan, ekwe jān juon iaer jepojak in kalimjek kiiō. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ri Piit ro, eḷaptata ñan ri tōl ro aer ilo jebta kein me raar waḷọk im jade ioon mejatoto in. Jej welcome er im karuwainene er ñan program in an TV ioon mejatoto, bwe ren eṃṃakūt ie jabdewōt iien repojak. Rekanooj eṃṃool jān Alele in kab ro otemjej rej aluje er. Jenaaj kiiō eṃṃakūt im pād iuṃwin laajrak jiljilimjuon. Im ilo laajrak in, epād ippād wōj pitōk pein jibwid im jiṃṃaad, lale ko ar meḷọkḷọk, eo im ekkā an bōktok jabōn kōnnaan ko reine, bwe jen kōmeḷeḷeiki āinwōt an itok kajjitōk ikijjieer, kab āinwōt aer depḷọke tok eṃṃakūt in an Alele TV ioon mejatoto. Eñṇe, naan eo kar itok kajjitōk kake ñan pitōk pein jibwid im jiṃṃaad, bwe jen kōmeḷeḷeiki aejarjar lik. Naan eo in aejarjar lik. Ak lale aejarjar lik eo. Meḷeḷein lale aejarjar lik eo ej juon naan in karoñ kab kapilōk ñan ro rej kōṃṃane juon jerbal aorōkrōk bwe en tiljek im en poolool aer jerbale bwe en ejjeḷọk men eo enaaj. Naan in aejarjar lik ej juon naan ebwe an ḷap im ñan ad maroñ kōmeḷeḷeiki bwe en poolool ippān ri roñjake, jej aikuj waanjoñak kōn jet waanjoñak ko rej kōmeḷeḷeiki. Aejarjar lik meḷeḷein kilen kōjparok bwe jen jab itaak ilo naan in aejarjar lik, ak lale aejarjar lik eo, jej jojo kōjparok ilo ad kōṃṃane juon jerbal eo eaorōk. Ilo kōṃṃane jerbal in eaorōk, ej aikuj pād men eo rej ba pā eṃṃan kab jere. Ak pā ko rekapeel me tōllọk er jibwe jerbal eo. Ejāmin jabdewōt pā, bwe ewōr ruo kain pā rej jerbal kōn aorōk ko aer. Juon, pā eṃṃan kab jere, pā ko rekapeel, im juon, pā eddaa. Juon pā eddaa ejāmin jibwe juon jerbal eo eaorōk. Im eñṇe, unin aer ba lale aejarjar lik eo. Kōnke jet iien, jerbal eo eaorōk, ak pā eo ej kab jere, pā eddaa men eo, ejjab pā eṃṃan kab jere. Unin an rūtto ro kar likūt naan in pā eṃṃan kab jere, kōnke ro rekapeel ren tōllọk er wōt jerbal ko raorōk im reṃṃan. Bar juon, en alikkar eḷtan pā ko reṃṃan, im laḷ ṇoḷātāt ko reṃṃan an ri jerbal rein ilo buñtōn jerbal ko aer. Kiiō, naan in ekar waḷọk lale aejarjar lik eo, ej kapilōk jerbal eo, bwe en jab jokālōt jet ṃōṃaan ro rejajeḷọkjeṇ, rej pā eddaa, bwe ren kabjer jerbal aorōkrōk eo. Bwe enaaj et, enaaj waḷọk aejarjar lik eo, men eo me ej waḷọk ālikin jerbal, im kọkkure jerbal eo. Ak rupe jerbal eo. Ta eo ej kaalikkar ke enaaj rup jerbal eo? Nana eo an, pidodo eo an, jab jejjet eo an, im jab wānōk in jerbal. Ak ta eo ej waḷọk ilo pā eṃṃan kab jere? Ekwe, ejjeḷọk aejarjar lik. Epā eṃṃan kab jere. Meḷeḷein naan in ej wawa ioon elōñ kain ilo mour an armej. Eḷaññe kwōj kōnono, ej bar waḷọk aejarjar lik. Kwō jāmin itōn ḷokjroro, eḷaññe ejjab diel ḷokjroro kwe, bwe enaaj wōr aejarjar lik enaaj waḷọk ñan eok. Ilo kōnono, ilo ṃanit in jerbal, kwōj kōṃanṃan aṃ jerbal, im kajiṃwe aṃ jerbal, bwe aejarjar lik eo en jab waḷọk in kọkkure eok. Ta ṇe ej waḷọk ilo naan ṇe, iniwijetḷọk im meñ meto, kar jerbal ko aṃ ene, ewaḷọk aejarjar lik eo meto. Ewi aejarjar lik eo? Kōnke kwōj jab iniwijet ḷakadimdim, im kōpopo ilo bojaṃ, kwōjerak im ḷak lọle ḷapḷap, etim aolep iniwijet. Wōn eo ekōmmeñ? Kwe, kwe ioon aejarjar lik eo ijeṇ. Kijen bwilejḷọk im meñ iene, kwōn kajiṃwe aṃ jerbal iene, bwe kijen aṃ inabōjin ṃweo ṃōn irooj raṇ kijen bwilej en jab jako. Ak eḷaññe ejako, kwōn jeḷā ke rej pojak in ṃan eok. Wōn eṇ ioon kōmmeñ eṇ? Kwe, kwe ioon aejarjar lik eo, kōnke jerbal ko aṃ renana. Aejarjar lik ej pād ilo aolep kain mour. in jerbal, in mour an armej, in kōnono kab aolep men otemjej ko jej watōk ippa rej iiel in mour. A ejerjāllik in ej pād ie. Innām naan in ej juon kien, naan in kapilōk, bwe eḷaññe kwe juon ri jerbal, kwōn jerbal ilo tiljek im ṃool. Kwōn jab itōn jaanilik bwe kwōnaaj ioon aejerjāllik eo. Ejjeḷọk eṇ enaaj jipañ eok. Ak kwe wōt, kwe eo kwaar kabwijer men eo ilo iaḷ in peeṃṃan kabwijere, a ejab wōt ke kwōpād da. Ḷak kōtḷọk wōn eo enaaj jorrāān, ejja kwe wōt, ejāmin bar juon. Ejāmin laḷ ko jet, ejāmin armej in laḷ kake jet, ak kwe make, kwōr kọkkure eok im ṇaruem make. Etke? Kōn ke kwe kar jab ṃōṃaan in jerbale kabwijer jerbal eo bwe kwōpād da, ak bar tōl im jibwe, ej ṃōj in ak eoktak jerbal eo im ukōj eok. Meḷeḷein naan in lale aejerjāllik eo. Ekwe eñin, edik kōmeḷeḷeiki, a eḷaññe kwōj jañin jubūruoṃ, tōpal tok ṃōk ñan Alele, bwe Alele en lukkuun lijjimrōṃ im kōmeḷeḷeik eok. Eñṇe, pitōk pein būbū im jiṃṃa kab kobban iiō ko relōñ remootḷọk. Ak ilo iien in, eṃōj an iien in jej būroṃōj kiiō in jiroñaj koṃ ke eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin program in adwōj ak ṃakūtkūt in ioon mejatoto. Bōtaab jej rōjañ koṃ ñan wiik in laḷ bwe eḷaññe eṃṃan, jenaaj bar bōktok juon eṃṃakūt, laajrak in eṃṃakūt ioon mejatoto in. Im jej kaṃṃoolol koṃ kōn ami kar pād ilo eṃṃakūt eo kiiō im rōjañ eok ñan wiik in laḷ. Ṃokta jān ad kiil mejatoto in ad, jej leḷọk kaṃṃoolol ñan kien eo, Republic of the Marshall Islands, kab aolepen department ko wōj rej bōk kuṇaer ikijjien eṃṃakūt kein an Alele ilo TV ioon mejatoto kab radio ioon mejatoto. Rekanooj eṃṃool im jej leḷọk juon naan in kaṃṃoolol im āne ilo etan Alele eo kab ri-jerbal rein aer im karuwainene eok ñan wiik in laḷ. Eḷaññe eṃṃan, jenaaj bar pād tok ijin. Kōjparok ami mour im Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein.